Ég skráði mig í PMD stjórnendanámið af því að ég vildi styrkja mig sem stjórnandi. Ég er viðskiptafræðingur með meistaragráðu í fjármálum en ég vildi bæta mig og styrkja mig sem stjórnandi og þess vegna skráði mig í PMD stjórnendanámið. Það eru lóturnar sem eru kenndar þar, heilluðu mig mjög mikið og þá sérstaklega þeir kennarar sem eru að kenna þær lótur. Og það sem kom mér kannski mest óvart við námið var sem sagt, voru samnemendur mínir. Hvað ég lærði mikið af þeim og á gott með að geta leita til þeirra ef ég er að velta fyrir mér einhverjum með starfið eða eitthvað annað bara. Þannig að já, ég vissulega hvet alla sem er að styrkja sig sem stjórnandi til að skrá sig í þetta nám af því að það hefur vissulega hjálpa mér mikið.